Ia da·al chi dal·gipa ia. Biwalan dal·e dal·jokmo. Ia chibima darenga, name nikatja. Maibaimna. Chi tu·ani gimin. Ada an·tangde china kena misil misil daka. Biwalde dal·a, ia chibima. Iade chi tu·cha iarangde. Ia chibima man·chade. Ia dareng ong·a. Joljol video-rangko niaibo tik tik tak. Na·simangna chi dal·anirangko watatna gita kusi ong·enga. Chingni sorok ia obostan dongja, chingni sorok. Ga·srangja, develop ong·ja, che songatam tekteksa. Dida batgipade chingni sorokan ong·aigen. YouTuber sakantin nisopachina, ia ong·sia chingni sorok, chingni area-de. Area-ko agangen Chokpot area chide. Ga·susangjaro. Chi tung jokindide. On·tisa mikka wana man·ja chingde, current-ba joljolaia. Dakpile songan ga·suja. An·tangkon YouTuber daknan krae nikpiljajokade. Ia chi dal·aia. Iarangode mi ge·manahachim a·palni miko, indiba chi sepang gipongani gimin, dareng chi ong·ani gimin. Maibaijok. Chi dal·dapaiaha. Ia chi ka·ama, joko nange chin. Ian chipak kosak, nalsade sendugri ingipa. Ni roso tokpachina sakantian. Ga·sujoba, chide indiba. Uchi ia jolchi kosakchi a·palode gapaha chide ramramjajok. Iade chibimasa, dareng chiamsede. De, dona chenganaha. Nisenggipa sakantikon mitela, bye bye.